Kunesi-story bethunana siyatrenda, usapho lakwaNtsoyana phaa eLusikisiki lucela amancedo ukuze bakwazi ungcwaba umntwana wabo uAsiphe. UAsiphe ke kuthiwa uhlatywe yi-boyfriend yetshomi yayo, yamhlaba le boyfriend yambulala. Esibuhlungu kakhulu ke istori kuthiwa ushiya umntana ngasemva ona-10 months. Lo mntana uthe esobona umamakhe elele phantsi wafika wakhupha ibele kunina wancanca. Bethunana into ebuhlungu kangaka. Babe kutheni na bethuna azawuthi athathe umphefumlo womnye umntu? Buhlungu kakhulu bethunana eli bali. Olu sapho ke kuthiwa alithathi ntweni, luyacela uncediswa. Nabani na ungakwazi unceda, ne-R10 bethunana ingakwazi unceda. Olu sapho luzokwazi ke ubeka umntana walo ngokuthula. Eli bali alinyamezeleki bethunana, hlala libuhlungu ngaye umntu onomdla wonceda. Sicela ke anze njalo. i-R10 yakho iyawudibana ne-R10 yomnye umntu, olu sapho lukwazi ubeka intombi yalo ngesidima. UAsiphe Ntsoyana waseLusikisiki uhlatywe wabulawa yi-boyfriend ethandana netshomi yakhe. Mhlawumbi niva kuba nam ndithathe ithuba uyiva. Le ntombazana ina-29 linguAsiphe Ntsoyana uhlatywe wabulawa yindoda ethandana netshomi kaAsiphe. Yindoda ithandana nale ntombi, le ntombi yitshomi kaAsiphe. Uyaphawuleka ukuthi ke uAsiphe lo ebekokwabo kwadabs wakhe, le girlfriend yalo mfana nayo ibuthe naba but phaa late o-8. Uyancokola uAsiphe usebhedini, le ntombi lapha ngaphambili kwezi ndlu zomxhaso ke, ezo ndlu zinkulu apho kuzawuthiwa irum ingapha kude, uphume endlini ngathi uya kwenye idolophi. Le ndoda ifuna lo mntu ufihlwe nguAsiphe apha ojola nale ntombi yayo. UAsiphe ngokutsho kukaNoma ongutata uAsiphe uyaxela uba akukho mntu apha. Phakama ebhedini wathi ungangena ujonge, endaweni yokujonga yamgovoza wasweleka. But yona nto ibuhlungu apha, umntwana lo kaAsiphe una-10 months. Bantu bakwethu, izinto esizenzayo funeka sizicinge. Naw kule 10 months ubona umamakhe phantsi. Yazi uba umama kuhlatywe wabhubha, uyotsala ibele batsho koNoma bona abantu ingabekhaya. Uyancanca kanti uncanca kulo mama kuswelekileyo. Yintoni bantu bakwethu? Xa ugovuza lo mntu umhlaba umbulala, uthini nge-10 months old? Ayilo khaya lithatha ntweni? Amakhaya wafani. Siyacela njengoba sifake ne-banking details, siyahamba abantu baqhela ukuxhasa ngezandla ezikhululekileyo, ngeentliziyo ezikhululekileyo. Lowo unakho ukuphosa ukwenzela ubana njengoba kumnyama emini, ngokuphosa kwakho ibe khona into abantu akuncedisa ngayo. Wa-12 phaya eNgquza Hill eLusikisiki. Inintshi into kulaa Lusikisiki. Makuthathwe iLusikisiki iyobekwa noba kuseRhafu, kuthathwe iRhafu iyobekwa eLusikisiki, kutshintshwe amagama ngokuthiwa kuseRhafu ngapha, beseLusikisiki ngapha. Mhlawumbi yaba khona into ebhetele. Asekwaba ke bengaphumla ngoxolo. Ayide ibekho laa bhajethi ndake ndayicela, ndathi kurhulumente khanibeke bucala ingxowa yoba xa ndimana ndivela kule mizi kukho lo femicide no-GBV, ibe khona into esincedisa ngayo. Ndayicela kudala inoba ngunyaka we-8 ngoku, uthulwe ngurhulumente wam. Andizuyithetha ke laa nto niyicaphukelayo, ndiyithethe. Ukuze kuncediseke ngufuna ukhangela abantu abathile, khangela umntu akagade ezihlelele phaa uthi Dlamini uyasokola kulaa mzi. Athi hayi ndiyazana nentsokolo, ndiyazana nentlupheko. Uzuthi kwaba bantu mabathenga umilimili ekhuphe epokothweni. Sometimes ndiye kuPremier, khawucele kaloku phaa naye abaleka yokucela. Kanti nxa kunobakho ibhajethi esecaleni ethi for GBV and femicide, sikwazi umane sokucaphula phaa sothenga ingxowa etapile. Ayizuba nathenda yona, izophuma straight ibheke evenkileni njengomngqusho uye kulaa mzi. Akuzubakho middleman, kwenziwe nje izinto lula. Nina madoda. Uyayisebenzela bethunana i-Eastern Cape lo tata, utata uMajola. Into entle, iyafuna uncunywa umntu esekhona ezantsi emhlabeni. Uyasebenza kakhulu lo tata, ndiyayibona imisebenzi yakhe. Ngabantu ebefanele uba siyabavotela aba bantu ebefanele uba bayasiphatha, aba bakwazi ubeka iingxaki zabanye abantu phambili, bakwazi uba bancede apho banganceda khona. Wangangaqhubeka ke lo tata, utata uMajola, ebasebenzela abantu baphethe ngamazinyo bethunana.
iphethe njengamazinyo la Eastern Cape yonke. Enkosi tata, siyakubulela ngomsebenzi wakho omhle. Enkosini guys ngobukela. Until next time, not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Apha senza i-reviews kwi-trending stories, kwi-TV shows, yonke nje into interesting abantu abafuna ukuva ngayo. Thank you so much for watching. Until next time, bye bye for now.